Muy buenas tardes, señores, bienvenidos a un video más de JB My Family. En el día de hoy comí mucho espagueti y me salió Oh, Dios mío. cancele de nuevo. 1, 2, 3. Muy buenas tardes, señores. Bienvenidos a un día más de JB My Family. El día de hoy estaremos visitando el hospital con Erin, ya que le estaremos realizando un estudio de audición, ya que Erin está tomando terapias del habla y aparentemente no está escuchando muy bien, y nosotros le solicitamos la evaluación y un líquido que tienen en los oídos. Yo en sí la solicité más porque tú te cansas de decirle Erin, y Erin no escucha. Yo no entiendo cómo ese muchacho, uno se cansa de llamarlo y no escucha. Yo espero que si sea un problema de audición que él tenga y le den un hisopo, lo destapen o hagan algo. Así que ya ustedes saben, señores, suscríbanse, activen la campanita, denle like, comenten y ahí nos vemos. Ya, eso está. Ey, el mejor en esta vaina soy yo. Hola. Elevador. Vamos para arriba. Llegó. Mira.